Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo, tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Therepo niphai 31 arni Diphu Baptist Church along ta mesen pen Star Sunday katalondun abirta nangli. Aningkanvang ason thakthaksi piningkan ta Star Sunday mate Hemphu Jisu kithi pen nangrengthulo pu abirta keme pachinithulo. Lasonsi adap porphai 11 apor pen Deacon Stephenson Ingti pen Star Sunday Service pangchengpon. Senior Pastor Reverend Doctor Solomon Rongpi pensi alohi kapachini lapen kardom ajaimek dengpon. Bangso aphi special number Diphu Baptist Church Youth Ministry, Sunday School Students, Diphu Baptist Church Men Ministry, lapen Diphu Baptist Church Women Ministry atum pen jumesen arnam aphan kero alun parjupon. Bangso ajaimek along speaker lake Reverend Doctor Solomon Rongpi, Senior Pastor, alangli pensi arnam alam jumesen pen than paklarsi kachetongdun arat aphan aning pathedun pen mei mesen ingsamjin pen pachunpon. Kachingnang chek Durlabh Deka, Kerani Bokakhat Police Station keparlo Koliaghat asor pusi pangthekpo. Duarbagori arat kachesong kangton vangvedet ajok pini anke inut Durlabh Deka pu abangphu aphan police atum nep ingnang ponlong. Labangso amonit Rovelson Ronghang aphan kapathivek aningvetang haladak amat do pusi non rat angno arje paklangdet pen rat atum chinipin. Bonta la inutvet kali pu police atum honthe ponsi kaprek thengpi kanghu Bokakhat asor atum kachirapdun dolang pusi police atum pen pachini. Lasi kenep-etji aphansi alanglitum ahin pen chesik pon. Rovelson Ronghang ahok akangsai kelongvekji aphan Karbi Anglong arat atum kachesong ajakong kachepidun nangji apor nangkele. Lasi kevangji Urmi arni ta puthot Bokakhat Police Station along kachesong thuji alam pherangke along birta nangpalethu. Vangthu-iklo. Lakha 21 Borjan constituency keparlo Hidipi Moiso Kiling pen kilometer 5 throk kehelo Moingti arong ningkan 50 sose rong chokimdet aphi ta pini arni anta thangnat kachingthur avarsai sorkar pen piponpedet pusi rong asar Promet Ingti, Wilson Kro lapen rong arat atum pen pherangke atum athengno nangchethan do. Lasonsi alanglitum pen kethan pon ateng ke PMAY-G barpi barso kachiti ahemso, tovar kejun alang, school lapen medical sub center laheihui anta longdundelang pusi pherangke atum kahumri dam ahut lamthe nangchepaklangdun. Adunthu kedamtang MAC kilik ahut VDC Chairman Sunaram Singnar, Sanjib Inghi lapen arisangho atum kachechak tekang, tovar lapen kejun alang ring well pini anta piponpedet pusi alanglitum nangchethan. Bokajan Mati Hanjanglangso pen Bishnu Lekthe report, KAT News. Klemrap petbom, lasi neli si kaita chonun chot titi ladak seta neliphan ka monit ahisap ta nang-e, mane neli te ri ta hong tikok jok lata BJP atum hala Sonaram Singnar sir atum nangchechak lahai ke nelitum pame pati ko poisa ko-an hinai ma Dimapur ponde alom sa rodak dak te mesen ni mati ko lage nelitum klempo pu nangchechak. Inut ke nelitum aphan nangchechak mala putang te hala Sonjit Inghi alangli henlo nangchechak. Halaso nangchechak chot kali chuning 25, nelitum December tarik 25 Christmas hatadak inglong hala Tata Point pu adim si latum Christmas kecho kehang kachopha puhor vak selo latum ta. Tame pin laso atovar aphan si latum ke move ho. Laso atovar jongsi nangtum Moiso Killing pen ha Tata Point nangsi nangtum na ling pame mesen lapen lang nangpilo pulang ta netum ke la nangtum aphansi pipetpo pusi alangtum ke ekdom bangphutin ta kachehok pu amatsi aning arong phro lo. Lapen ako alangtum hadak pen kadokave akam petang cho junsi ako vangthulo. Dak nelitum adim nelitum ta Christmas kecho tangchit pen kesang ahut hai alangtum ako nelitum aphan pasangsi kosonson kesung lo ma pulo. Nelitum aphan nangchechak tekanglo. Nelitum asor inut thengpi pen klobop amonit do Raja Terang, Raja Rongpi pu. Ahem asor kachiru asomar ta chichivelang. Anke alangphan pulo, poisa sapsup ke netum nangrappo nangtum nangli matha nangnelo ni pu. Alangli kepachonghong ta chiklo jon do ke ansi, 25,000 ne pibom. Kachechak ke 50,000 pu ne, kopi ne. Seta alangtum kepilong ke, 25,000 mang ke jene tene chohang namsi. Batai thom phli arve charsi, lun charsi lun ansi, alangli kelongdamlo. An ako neliphan ta nelimen version kro lo alangli, neliphan chinipri tahai. Alangli pilo pu version kro nangli halo di pulang. Nangli hem aber nathu lang jun mesen pu, anu anu than koson pu, o jun mesen di sir. Tangte lake chiklo jonni aphrang, February parlo tangte ladak ring ver hini neli nangpaklo pu alangtum chechak. Pini arni ta nelitum theklonglelang sir lasi. Nelitum ke apak a-government le nangsuli sitame, mesen nangsi nelitum aphan nangpi pute nelitum non ke la nelitum ari chimuni hong pensi nelitum ke nelitum alongsi a-power do. Komat aphansi pahai nangji ma nelitum along ta laso ain abang nelitum do lasi. Alanglitum komat a-party mahina rama Karbi Anglong aphan matsi kachem hemphu ma Karbi Anglong aphan kachinghon nai. Komat ma la aphansi nelitum vote jokpo. Lapen ladak nelitum avarsai kave ke nelitum ningkan 50 sose lo ladak. La nelitum agaonbura dolo mo pen ta thanlo. Anta nelitum pini arni ta barso phingvok adim ta nelitum longlelang. Hemso kelong ni abang ajor dingklui alam lo. Lahelo neli ahin pen neli kartu ke kachepachinidun lasi nanglitum le laso adim. Sorkar pen avarsai ke nelitum aphan ke thangta ave non mat ke nelitum arong ke hemso ta theklonglelang. Lapen ke tovar ta memelang. Lanparta barpi barso chiti hem barpi longle. Barso chiti hem ta longle. Ave, kejun alang ke. Kejun alang ta nelitum aroi pen long hi choroi lo anke he. Orunodoi lapen PM Kisan haihui longdun ike ma? PM Kisan ma longde, Orunodoi ba inut banghini atum do. Inut banghini atum longdun atum do. Laso arong nangtum ningkan ko-an bak do-ikpo ho kecho boche ta? Koki aphrang, koki aron aphrang bele lakha dam pute ningkan 60 60 bata ke dopo. Arong ke. La Moiso Killing pen ko-an kilometer bak do-ik dak an ke? Moiso Killing pen ke 5.5 kilometer. Oh. Ansi do. Te nanglitum arong pen bat komat ma arong dolang lapu ke? Lapu ke Nepali arong do, lapen Kuki arong do. Te nanglitum arong aphan la chu kedamtang MAC kilik aphrang kopine arleng ethe atum ba kaprek kaprek political party nangkechechak lason do ma? Nangkechechak mane nelitum aphan nangchechak ke dak VDC chairman Borjan he. Pen la ali abang nangbonai pipo pu nangchechak do ta pini anta theklonglelang jo. Ring well. Ring well ta nang-eji pu ta chechaklo seta pini anta theklonglelang. VDC chairman kolo abang la non abang ma amen pu ta tha. Sunaram Singnar. Dak arong ke nangli abang ke gaonbura. Oh, neli abang gaonbura lo, neli men ke Pramit Ingti pu. Don ko-an bak do-ik nanglitum labangso arong? Nelitum non amat Karbi det ke don Ton 12 ne do. Kadokave Garo Nepali atum pen pangvoipet ke don 25 doji. Ante lo kacharli avarsai ke? Lo kacharli avarsai ta avelo, netum ke dak pen ho Moiso Kiling hi dampo. Hi ke ho Hidipi ano. Tangte keso kachelang ahem. Keso kachelang ahem ta avelo, hi Dillai lo, hi Bokajan lo. Nanglitum la barikha ahut ke kosonlo kedam ke abang? Tana ali ke hingno ke, tovar hingno ke? Barikha ahut ke nelitum kedam ke lasonlo, ekdom keng-op chiplok lapo, ikeng pen ta dam un-e. School dun atum ta dak pen kedam ako ke bangke ponle pu mo ke bang ahut bangke han nangchinglu dang, chinglu dang. Kedam kedo, kedam ke kesiksa. Non sorkar aphan kopine nanglitum kachiningri lason do mante? Kachiningriji lason henlo non council keja kethe keding atum aphan kachiningriji lason henlo jo. Dak Longbo Tini ali pen dak nelitum ding an 1.5 kilometer dolang non ma. Laso dak abangke inghan tovar si netum dambom. Ningkreng hoi ke ini kedam me, seta barikha ahut lo pute dam un-e. Lasi nanglitum council keja kethe keding lapen dak Borjan along MAC do, alangliphan ta me neli chiningri kangtung an halo, nelitum aphan ta nirap asonte nelitum akero piji. Halo. Tangte kedamtang ni charilo, lapen non BJP ta ningkan lo, puthot non MP election po. Tangte nanglitum kopi kachephong ke vote kipiji ke? Vote kipi mane nelitum ke la nangkedamtang anta vote pi seta nelitum aphan kera avedetlo ke. Pusi non kevangjilang abangke nelitum ta, nelitum aphan kelangji atum aphan aling si nelitum ta vote pipo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.